Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Baba Mandra bersama saya Tia Septiana. Di video kita kali ini masih membahas kesenian topeng Betawi. Nah, untuk lebih jelasnya kita tanya aja sama Baba Mandra. Kemarin apa karena Baba. Ya, biarin. Biarin suka-suka dia. Iya. Yang dipanggil kagak protes. Ah, ini salah satu pekerjaan Papa. Ya. Yang namanya tari ronggeng topeng. Ya. Yang bakal ntar diperankan sama penerus Ya. Sabar. Ya. Nah, ini Papa ngelakonin begini ini dari tahun sekitar tahun 70-an nih. Oh, iya. Nah, tahun 70-an. Lu belum lahir, Bang. Belum. Nah, jadi Papa masih zaman masih ada kakeknya dia ini. Engkong, Engkong Nai. Engkong dah. Iya, Wanai ya. Iya. Jadi masih ada itu. Jadi Papa diajarin main begini. Sebelumnya Papa pernah ngeliat sama yang main sama main seperti itu. Ya. Itu namanya almarhum juga, namanya Bapak Eman. Bapak Eman itu pemain andalannya yang nari lipet gandes atau sekarang ini lebih dikenal tari ronggeng topeng, yang dulu adanya di grup nenek Ya. kita itu. Matua namanya Kinang. Matua Kinang. Dulu lawan mainnya dia, Bapak Eman itu sama istrinya almarhum Aji Dali. Ya. Sama almarhum Hajah Ipon. Ya. Ma. Emaknya dia, ya itu. Jadi itulah yang Papa lihat. Nah, cuma pada saat itu dia mainnya begitu, Papa dituntut untuk boleh ambil kreasi yang beda dari itu, tapi jangan lari dari benang merahnya Iya. itu. Dari pakemnya ya. Pakemnya. Itu yang penting. Nggak boleh. Karena semua yang berhubungan dengan masalah kesenian tradisional itu ada pertanggungjawabannya. Kalau sampai di pelintir sono, di pelintir sini, yang akhirnya ujung-ujungannya nggak ketemu balik lagi dia. Gitu. Kecuali Ya. kalau itu yang namanya bahasanya kreasi. Ya. Kalau kreasi bebas. Lu mau apain, lu mau tambahin ini, lu mau kadang-kadang sampai bisa jadi pindah juga kagak jadi soal. Tapi yang penting kalau yang namanya tradisi harus punya benang merah. Nah, lebih Ya. jelasnya lagi, Nah, sekarang iya. kita lihat aja Ya. deh. Iya. Yang dulu Papa pernah mainin, Ya. tapi sekarang dijalanin sama Sabar. Ya. Ini namanya dulu disebutnya lipet gandes. Lipet gandes. Tapi sekarang lebih dikenal tari ronggeng topeng. Yuk. Ayolah. Gitu dah, saya bebaji. Dia tadinya nonton papa. Iya. Lagi Sekarang masih segede ya elah, baru bisa duduk kayak mata. Dia tadinya lagi nonton papa cuman mata doang yang kelihatan. Karena belum. Iya, kecil Kayak gitu. kunang-kunang. Iya. Ya hampir mirip-mirip dikit dia sama bintang film Nah. yang namanya Bintang film. Iya, dia masih kecilnya. Iya, benar, benar. Kayak cebong apa gitu. Lah, bintang film cebong. Ya matanya doang yang gede. Iya. Gitu. Nih, lipat gandes. Kan ini kan ada yang tadi ini ada mulai ada yang datang nih. Iya. Ada yang mulai datang dong. Iya. Iya. Itu namanya dulu menggada. Nggak ada ya? Nggak ada. Ini mah namanya bidungin. Bidungin ya. Bidungin disebutnya kalau orang dulu bilang bidungin. Ya sebenarnya nggak penting. Iya. Nggak penting. Bisa ada, bisa enggak gitu. Gitu. Ini yang nari. Nah yang nari ini siapa ini perempuannya? Ini masih cucu. Cucunya almarhum Haji Bokir juga. Ya. Anak nomor 2 dari Cing Ipon. Iya. Ya namanya Haji Dadi. bapaknya Dadi. Iya. Iya kan? Abang saya. Iya abang lo. Nah ini dia anak paling tua apa nomor 2 ya? Nomor 2. Nomor 2. Namanya siapa? Herda. Herda. Iya. Nah yuk kita nonton aja dulu ya. Iya. Mau ketawa? Aduh. Cewek cakep. Cewek cakep apa habis mandi keringetan mulu. Ngapain kau sendirian? Saya lagi nari. Lu lagi nari? Ya. Kirain lagi mangkal. Enak aja sembarangan. Saya ronggeng topeng, Bang. Hah? Ronggeng topeng. Ronggeng topeng? Lah iya, biar orang YouTube tahu semua. Bu ngagul. Loh, iya dong. Gua ronggeng topeng. Lah iya. Oh, emang ini kesenian apa di belakang? Ini namanya kesenian topeng Betawi. Topeng Betawi? Lah iya. Abang orang mana sih? Bang, belum kenal saya. Lah makanya kenalan dulu. Saya yang suka ada di TV. Cowok terganteng versi on the spot. Oh, yang suka TikTok. Yang mana? Yang suka TikTok. TikTok yang suka nempel di tembok. Itu mah TikTok. Gua belum tahu saya ya. Abang siapa? Wah, saya yang ini ada pantunannya kalau saya mah. Pantunannya apa? Paling enak makan sekuteng. Terus? Makan sekutengnya di pasar Cikini. Terus nih, apa? Kenalin saya cowok ganteng. Cowok ganteng masa kini. Cowok ganteng kayak begini zaman sekarang. Lah? Kagak ada yang kayak abang. Loh, cowok ganteng yang penyok gak ada. Orangnya jelek begini. Gua dijamengin. Oh, empok, ini ronggeng topeng. Saya ronggeng topeng, Bang. Ini pakaiannya ada namanya, Pok? Lah ada. Ada? Lah iya. Ini setir mobil di atas kepala. Bukan. Oh, bukan. Ini namanya kembang topeng. Kembang topeng? Iya. Tuh, Po, makanya kalau punya tanah jangan suka dijual. Dan 1 meter 2 meter dijual. Lah? Akhirnya itu duit apa tanah takut apa kembang takut tumbuh di kepala orang. Di tanah orang aja tumbuhnya di pala. Ribet amat ya. Salah. Belum ngopi. Oh, ini iya. kembang topeng. Oh, ini kembang bohongan. Lah iya bohongan, masa di pala numbuhnya. Oh, ini klakson titit. Lah. Ini bukan klakson. Itu apa itu? Ini konde. Oh, konde. Iya konde. Ada namanya ya? Ada. Anak-anak sekolah kan tahu semua, Bang. Ya biar tahu yang ada di YouTube. Iya. Ini kan YouTube-nya ditonton oleh dunia dan akhirat. Bang. Akhiratnya jangan ikut, Bang. Oh, iya, di seluruh dunia ada. Lah iya di dunia aja. Pokoknya di seluruh Nusantara. Iya. Apa nggak tahu kan YouTube-nya gimana ngomongnya? YouTube-nya gimana, Bang? Ajarin, Bang. Nonton di YouTube. Nonton di YouTube. Diapain? Dipencet sampai meletet. Ya. Ketahuan tuh nggak pernah nonton. Nah, perasaan dia mulai ngomong begitu, Abang. Bukan begitu. Ngomongnya gimana? Nonton YouTube Baba Mandra gitu. Oh, gitu. Nonton YouTube Baba Mandra. Iya, diapain? Dipencet. Iya, habis dipencet diinjak-injak. Kayak orang, dia mah kayak orang ngurut yang pencet-pencet aja. Nah, orang-orang pada pencet, Bang, pencet. Lah iya, tapi depannya jangan langsung dipencet bae. Tahu apa yang dipencet, Bang? Disubrek tuh kena, disubrek. Disubrek makanya. Pelan-pelan apa? Iya di subrek. Iya. Subscribe. Iya. Terusin lagi pakai ini namanya ya. Ini pakai ini apa nih, Pok? Ini namanya toka-toka. Toka-toka. Iya. Oh, habis dipakai Habis pakai? bisa dibuka. Iya. Iya. Kalau ini? Ini namanya ampreng. Ampreng. Iya. Ampreng. Kalau ini, Pok? Ini namanya andong. Andong? Iya. Lah kudanya mana? Bukan andong satu, Bang. Ya. Lain sepotong. Saya kan di Jakarta tahu kalau andong ada kudanya, Pok. Mana sih? Nih. Oh, itu apa? Selendang. Selendang. Ini kain. Kain. Bah, ada namanya semua ya? Ada namanya, Bang. Oh, ini kalau di lemari nggak pada berantem nih dia. Ya, naruhnya disusun, Bang. Kemana pada berantem baju? Kali dia pas ditaruh di lemari pada berebut namanya, nama gua, gitu kagak ya? Ya kagak, kayak baju yang lain. Iya. Kenalan sama Mpok boleh kenalan. Sama Abang siapa? Nah, masa Mpok nggak kenal saya? Abang orang mana sih, Bang? Saya orang gila. Saya orang mana? Saya orang sini. Nanya. Saya orang sini juga. Nggak bisa beda sama temen-temen saya nih, wawa saya nih. Ini? Iya. Kok wawanya mukanya Jember semua, Pok? Masuk orang Jember. Boleh kenalan biar ini saudara-saudara kita di mana-mana biar tahu, Pok. Ini iya. Ini namanya kesenian topeng ya. Ini namanya kesenian topeng Betawi. Gitu. Boleh kenalan dong. Boleh. Ya, ayo dong kenalan. Tangan abang kasih saya. Lah, ini cewek. Tangan orang kenalan ngasih tangan, Bang. Lah, kesian amat tuh yang ngasih tangan ya. Lah kenalan pakai apa? Lah kalau tangan dia kasih lah sebelah lagi saya mana ntar? Bukan dikasih begitu, maksudnya begini. Oh, weh. Bilang aja you and I love you. I love you, kayak tahu artinya aja. Pakai I love you. Makanya sekolah. Kenapa sekolah di mana sih? Dia kan kayak ini. Dia tua masih sekolah aja. Sudah tua. Ya sekarang banyak ubaran nih. Ubaran juga boleh sekolah, Pok lah. Bukan ubaran aja, udah jenggotan. Emang dari sononya lah sekolah. Sekarang pendidikan tuh penting. Iya penting, Bang. Sekarang mah kan sekolahnya ini garing. Sekolahnya garing? Iya. Kerupuk maksudnya? Daring. Yang pakai online. Oh, daring. Daring. Empok garing. Salah, kepleset. Iya. Tapi jadi bagus sekolahnya. Ini tadi mau ngomong apa saya jadi lupa tuh. Tidak kenal. Sekolahnya di mana? Oh, sekolahnya saya, alhamdulillah. Sekolah di mana? Saya kuliah di Udayana sih. Oh, Udayana? Iya. Berarti yang di Bali ya, Bang? Itu mah fakultas. Nah, iya, kampus yang di Bali. Itu mah tempat kuliah, ini mah Udayana, nggak kenal Udayana. Udayana mana, Bang? Udayana, jangan kemana-mana di sini aja. Jangan jorok kita. Orang-orang mah kuliah, Bang. Nah, iya sekolah. Nah, ini mah Udayana kagak boleh sekolah, bocah. Saya di UNJ. UNJ mana? Nah, ini Rawamangun, saya di tingkat 2 di UNJ. Oh, berarti udah mau jadi insinyur. Saya di tingkat 2 di UNJ. Lah iya, mau jadi insinyur. Nggak ngerti di tingkat 2 kali, Boy ya? Iya, ngapain abang? Lagi ngecor di atas. Nah, iya, sekolah, kuliah. Ngetik. Iya, kuliah, iya. Kuliah. Iya, kenalan dah. Kenalan? Iya. Boleh? Nah, gitu dong. Nah, gitu, Pok. Jangan duit. Manis? Sepet. Orang kenalan dikilat. Iya. Borok banget, abang. Iya, ngaku dah nama Mpok dah. Ngaku? Iya. Nama panjang apa pendek? Wah, ribet amat namanya, Pok. Lah, orang Betawi namanya banyak, Bang. Oh. Ada yang dari bulan, ada yang dari hari. Oh iya. Itu orang dulu. Oh, orang dulu. Mpok, iya. Coba nama pendek apa panjang gitu? Nama pendek. Nama pendek apa? Herda. Oh, bener orang Betawi berarti. Iya. Nama pendek Herda. Iya. Kalau nama panjang? Nama panjang? Iya. Herda. Nah, itu mah kayak manggil bocah suruh mandi. Herda. Ya, itu kan yang penting panjang pendek, Bang. Nih kayak saya dong. Oh, Abang punya nama? Masa kuntilanak nggak punya nama? Punya nama juga. Oh, Abang punya nama? Punya. Namanya yang pendek? Saya mau nama pendek nggak panjang. Apa? Nama saya cuma satu. Namanya? Sabar, Pok. Ya? Namanya siapa? Iya, nama saya. Orang-orang punya nama, Bang, bukan disuruh sabar. Ya. Lah, bagaimana sih? Belum ngopi kali ini. Lah, orang-orang namanya cakep banget, Bang. Lah, iya orang-orang biarin lah. Lah, orang namanya sabar, bagaimana sih? Lah, emang nama saya? Bukan kagak sabar, saya nanya abang, namanya siapa? Nama saya Sabar, Pok. Lah, saya udah kagak sabar, Bang, gua kali nanya. Gimana sih? Ini belum pernah disetrum oma ini, ya jengset ya? Saya udah kurang sabar, bagaimana, Bang? Iya, nama saya Sabar, Pok. Salah. Emang abang mau ngajakin berantem? Emang? Nanya nama pakai ribet banget. Oh, kagak ngerti. Ini nih. My name tuh. My name. Aku. Nah, ini gua ngaku mau kesurupan. My name Sabar. Dah, kayak orang lah bengong bae. Sabar namanya sabar. Namanya Sabar. Sabar. Oh, namanya Sabar. Sabar. Berarti orangnya sabar ya, Bang? Ya alhamdulillah biar ditonjok orang juga kok. Sabar. Lah sebayar senang aja. Itu mah kagak sabar, Bang. Lah ya ditonjok orang masih diem aja. Oh, darah tinggi itu mah. Tapi sabar ada artinya kata bapak saya. Oh, ada artinya. Lah per huruf ada artinya. Iya ya. Huruf sabar apa aja? S Terus, A terus, B A Berarti Bacanya Sabar. pinter. Oh, TK ya. Huruf Iya. S, huruf S. Huruf S kata bapak saya buat ngingetin saya pribadi. S katanya artinya sholatlah sebelum disolatkan. Waduh, cakep ya, Bang. Cakep. A A. Al-Quran jadikan pedoman hidupmu. B B. Bawalah keluarga, istri, dan anakmu ke jalan yang diridhoi. Waduh, cakep tuh, Bang. Eh? A A. Allah adalah Tuhanku. Oh, R R. Rukun iman dan Islam yang harus kita percayai dan kita laksanakan. Waduh. Cakep ya, Bang, nama Abang. Makanya sering-sering ke masjid, Oh, sembayang, Bang. nyolong sendal. Dia sembahyang. Sholat, Bang, sholat. Lah iya beduk subuh di masjid, dah. Beduk subuh di masjid. Lah iya, Terus beduk johor saya masjid. beduk asar, Beduk asar di masjid. maghrib, Iya di masjid. isya, Lah ini menegasin apa ke Isa-Isa ini dia. sholat. Iya beduk dah kagak ngerti beduk. Ih, sholat, Bang. Beduk subuh di masjid. Iya, beduk subuh di masjid. Iya. Apa Isa beduk di masjid? Lah iya, Bang, tungging, tungging. Dih, gua ngasih tahu beduk di masjid. Lah ngasih tahu. Ngajar. Lah bukan gua ngasih tahu beduk ada di masjid. Ya ilah, Abang gimana sih ngasih taunya? Iya. Pak, ini kan namanya apa topeng Betawi ya? Ronggeng topeng, Bang. Enggak, ini keseniannya. Oh, topeng Betawi. Iya, ini dari mana sih topeng ini? Topeng Iya, dari topeng Tiawarga. Tiawarga. Iya. Oh, yang dulunya punya siapa nih? Dulu punya engkong saya almarhum Almarhum. Haji Bokir. Oh. Oh. Yang lebar-lebar, Bang. Habis makan pete, oh bau sendiri. Kan Baunya jengkol. lebar, Bang. Makan ini kasih jengkol lagi, hau. Oh, ini punya Punya almarhum, Bang. oh yang film Susana. Iya. Oh, Kong Bokir. Bu apanya almarhum? Saya cucunya, Bang. Kirain gemblong. Saya lagi baik ngomongnya. Cucu begitu jangan Iya, cucur. anaknya anak, Bang. Dia cucu bukannya Iya, cucur. saya cucu, Bang. Saya boleh belajar nari, kok. Oh, Abang mau belajar? Mm-mm. Boleh. Boleh. Tapi izin dulu, no. Sama siapa? Sama uang saya. Itu uangnya Iya. dari Ambon. Lah. Bukan. Orang Betawi. Kok mukanya hitam? Indo. Keturunan. Oh iya. Siapa namanya, Pok? Itu namanya Ayah, si Ayah. Namanya siapa? Namanya si Ayah, Namanya siapa datang datengin aja. Lihat namanya. Panggil si Ayah. Ay, panggil gua kagak kenal deh. Mentang-mentang SBB apa nggak kenal nama saudara. Ini namanya pasti Siapa? Miat nih. Mukanya. Ayah Entong. Oh masih bocah berarti. Gue dipanggil ayah. Lah, Lah teman kalau bahasa uangnya di sini Ayah. Bu, lah, ayah. Iya. Ayah apa yang begini bentuknya ya? Oh, Bang Tong. Bang Tong. Oh iya. Entong permisi. Entong permisi. Iya nama. Namanya lah, Jadi Entong. namanya duluan kesebut. Itu nama dia. Iya, permisi, Bang. Lewat. Lipat. Dan mukanya sadis amat kalau itu orang. Mukanya galak banget itu dia. Kita belum kenal. Kalau belum kenal gitu dia. Nggak, biasanya kalau muka begini banyak pikiran kayak gimana. Dah. Ayo. SBB, Bang. SBB kali ya. Iya. Ah, bukan mau lewat, Bang. Mau ngapain? Saya mau ini kenalan nama topeng is ini apa namanya? Kenalan apa bahasa Inggrisnya? I am Friend. I am a cublek sama dia. Masa cublek? Kenalan sama topeng abang ini. Oh iya. Iya. Terus? Saya mau belajar nari. Siapa? Saya. Saya. Iya. Lalu ngapain? Ah, saya. Lah, ini saya gue gimana nih? Lah gimana sih? Ini Saya Ya. mau belajar. muka lu becek amat sih. Habis olahraga, Bang. Oh, iya. Saya belajar nari kata saya. Iya. Saya, Yang belajar siapa? Saya. Saya. Iya kata saya gitu. Lah lu ngapain? Tadi saya dicomot sama dia itu. Lah, gimana sih? Jam, Sayanya diambil, ganti aku. oh kayak anak saya ngomongnya aku. Iya, pakai aku. Aku, kamu, Aku. mau kemana kamu? Gitu. Aku. Aku belajar ya. Ya. Bang, Ya. yang belajar bukan saya. Oh, bukan saya. Bukan. Siapa ya? Aku. Aku. Iya. Aku belajar. Iya. Kamu ngapain? Celeng. Belajar nari. Bukan aku. Bukan aku. Lu tong. Bukan aku abang. Itu nama dia. Saya, gua maksudnya gua sangat kasar dah gua. Iya, gua. Iya. Lu ngapain? Bukannya gua masih ngomong ini. Nih Bang. Belajar nari. Nih kan nih. Saya di sini. Poeda nih ngajarin. Saya di sini. Saya di sini nih. Ya. Oh, gitu. Belajar tuh. Belajar. Lah, Gua, Abang gendang di situ. Dumping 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 gitu. Ya, lu nari. saya ngikutin Pok. Ngikutin Pok. Iya. Gua. Ada abang gendang. Dumping dumping dumping. Oh iya. Gitu. Bisa. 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 Ya, ayo. Ya. Udah. Ya, Siap. ya. Ayo. Ya. Bakal. Bukan masalah teriak ya, mulutnya pada bau semua. Ini bakal dipanen apa sih di sini ya? Ya mulutnya kenapa bau aja, Bang? Ayonya jangan banyak-banyak. Ayonya pelan-pelan. Pelan-pelan ayo gitu, jangan kamu maling motor ayo ini. Ya Bisa. udah, Ayo. Ya gitu. Ayo. Pok di mana sini, Pok? Saya sini. Iya, Pok sini, Pok. Nah, gitu. Nah, saya sini, Bang. Ya, Ya. siap. Ya. Saya ngikutin. Iya. Dumping, dumping, dumping. Dumping, dumping, dumping. Ini mah kayak musik ondel-ondel. Dumping, dumping, dumping. Bukan begini maksud saya, Pok. Ping, dumping. Lah, aduh. Ngajarin. Teman-teman. Bang, Apa sih? musiknya bukan sedumping-dumping lah. Saya menyontoin dulu ini dumping-dumping. Lu ribet banget lu, amin aja. Bukannya Musik, Bang. kagak ngerti kali ya. Bilangin pakai ini nih. Maksud, nah, nih pakai musik. Nih, ngikut semua. Ini musiknya dimainin. Bareng, Dimainin. mainin. Iya. Oh, dimainin. Iya. Udah ngerti? Paham, Bang? Tuh, sepi banget. Iya, bisa, Musiknya bisa. kagak ada. Iya, jangan malu-malu ini kita kan ditonton di YouTube. Iya. Betul. Baba. Haji Nandra ya. Iya, Baba Mangga. Ayo. Di subrek, di like, pencet. Dah, aku dah. Kepleset lagi. Iya. Ayo. Jadi Jadi musik mainin. mainin lah. Ayo siap. Ayo. Hop, ayo. Ya. Masuk. Nah, Iya, ya. Pakai itu kan, Bang. Satu, dua, tiga, up gitu. Up. Up. Ini ngadu. Ini kalau bocah kecil mau pantes. Lah ini gua kumis main mobil-mobilan. Idi. Apa sih, Bang? Idi. Apa? Bukan main mobil ginian. Apa suruh dimainin, Bang? Bukan main puter-puter. Aduh, main apa lu koprok? Katanya suruh mainin. Bukan dimainin begini. Ngapain lagi, Bang? Astagfirullahaladzim. Pemirsa maaf ya. Bukan main begini. Ya diapain? Aduh, nggak ngerti. Salah lagi aja lah. Diiringin, saya diiringin. Diiringin. Oh, diiringin. Ngomong dong tadi. Makanya ngomongnya biar jelas, Bang. Iya diiringin, ya. Ayo. Ayo. Ya. Sekarang. Ayo sekarang. Sekarang, ayo, ayo. Ayo, ayo. Eh, eh. Gitu satu, dua gitu, Bang. Ya, satu, dua, tiga. Ya. Bukan begitu. Salah mulu ya. Musik, aduh musiknya, Bang. Setepak gendang, setepak lu, enak Gimana? lu. Setepak gendang, Ya. setepak lu. Iya. Enak. Ayo. Iya. Ini diganti lagi nih. Ini bukan begitu, bukan. Salah. Bukan begitu. Salah lagi Salah. aja. Setepak gendang, Ya. setepak lu. Ya, oh, Biar bener apa? Tangannya bapelan. Kan abang yang tahu. Iya, ayo, Pak. Siap. Tuh, dua, tiga. Bapelan. Ya. Aduh. Iya. Oh, ya. Aduh. Enak. Saya balas dendam. Enak. Aduh. Aduh. Itu bagaimana sih urusannya? Maaf ya. Maaf. Saudara maaf ya. Apa? Ntar saya habis syuting dari sini saya mau berantem sama dia ya. Enak, Bang, enak. Bukan begitu, Pak. Tangan tukang gendang kan sakit banget ya. Dibunyiin, Pak. Biar bareng. Biar bareng. Oh, biar bareng. Aduh, jangan malu-malu ini kan ditonton oleh seluruh masyarakatnya. Ini ya. Oke. Biar Siap. bareng. Iya. Ayo, siap. Satu, dua, tiga. Siap. Yuk. Tari apa nih? Apa lagi sih? Masalah. Bukan begini. Kagak paham-paham ya. Bukan bareng begini. Entah kalau ada nenek-nenek jantungan gimana tahu rasa. Tadi suruh bareng. Bareng itu bukan begitu. Atu-atu, Bang. Oh, atu-atu. Lah, kagak paham-paham ya. Iya, paham. Satu. You understand? Understand. Understand? Understand. Alright, alright. Ayo. Nah. Astagfirullah. Enak Bang, enak. Enak Bang, itu mah enak. Enak apa? Ini mah sakit perut bisa ini mah. Lah itu musik udah terbagus banget itu Bang. Itu po cepet banget po. Tadi bisa dimusikin. Iya tapi jangan cepet begitu. Aduh. Lambatin, lambatin. Satu-satu. Pelan-pelan Bang. Ambil oksigen. Pelan-pelan. Ah, bukan, Ya, bukan. amat lagi. Ada lagi yang jalannya begitu Bang. Lagi nih. Yang ada iramanya ada Oh, Bang. yang ada iramanya bareng. Pakai irama. Iya, yang bareng, yang bareng. Iya. Bisa Bang. Bisa. Ini kenapa bengek? Kagak, siapa bengek? Siapa bengek? Ayo, Bang. Wah, tembak. Mantap kan? Waduh, bagus banget tuh Bang. Setelah kita memperingati 17 bungkus. Salah. Apa? 17 Agustus. Tadi Bapak Manda beli 17 bungkus. Itu mah nasi padang. Iya, iya. 17 Agustus Bang. Lah iya, kita memperingati. Nah, saya tanya Mampok. 17 itu diperingati setahun sekali apa tiap hari? Setahun sekali Bang. Wah, kagak pernah ngaji nih orang berarti. Lah? Setahun sekali Bang, hormat bendera. Setiap hari. Setiap hari bagaimana? Subuh berapa rakaat? Subuh 2, Jor. Johor 4, 2 tambah 4. 6, Asar. 4, 6 tambah 4. 8. Kagak sekolah ini kayaknya. 6 tambah 4, 8. 10. 10. Iya. Maklum Bang, maklum. 10 tuh. Kalkulator error. 10. 10. Maghrib. Maghrib 3, 10 tambah 3. 13, Isya. 4, 13 tambah 4. 17, Jadinya 17. Makanya tiap hari 17 kita wajib jalani. Makanya. Oh, maksudnya bukan hormat bendera, Bang? Nah, tiap hari kita udah memperingati. Oh. Kita jalanin. Bilang aja sholat, Bang. Bang! Ada lagi. Ada. Lagi Bang lagi. Lah kok? Sekarang. Lagi. Lu minta rokok. Minta rokok Iya. sama bawargi. Lah, Lah, nembak, nembak, Macet. nembak. lah kok habis kali, Bang? Habis, Bang. Habis. Habis kali. Berarti si misi habis. Amunisi, Bang. Amunisi. Amunisinya habis. Amunisinya habis. Habis. Ah, elah. Ganti, Bang, ganti. Oh, ganti jangan pakai itu ah. Apa lagi? Pakai apa? Ada yang irama yang udah segera ada, Bang? Yang segera ada. Ada. Oke. Ayo, Ayo, mau yang bagaimana? yang bisa break dance saya. Oh, bisa-bisa. Iya. Musik apa ini? Hah? Ini musik apa? Udah kagak main-main musiknya acak-acakan udah. Itu mah kagak bisa ditariin, Bang. Ini musik apaan sih, Bang? Nggak tahu, gue juga nggak tahu. Iya, iya. Hah? Yang beneran aja, yang beneran. Ayo. Ya. Ayo. Siap. Ya, itulah salah satu yang ada dalam kesenian topeng Betawi. Iya. Ya, kira-kira segitu dulu. Kurang lebihnya mohon maaf, teman-teman. Tiap pengen ngingetin nih, jangan lupa di-subscribe, Iya, Bang. di Iya. like, Iya. komen, terus juga boleh di-share ke teman-teman yang lain. Betul. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.